Omuchakano 31 ororeria rwa Esau. Oyo noro muroberio bwororeri rwa Esau nere Edom. Esau akanyoma bakungu baye kurwa asa bakanani. Ada omoiseke o Elon omohiti na oilibama omoiseke o Ana mosinto osibeoni omohivi na besemati omoiseke o Ismaeli omoiseke omwabo Nebayoti. Ada akaiborera Esau Elifas na besemati akaibora Reuli na oilibama akaibora Yeusi na Yalam na Kora. Abanabu abana bamura Esau aiboreretwe asense ya Kanani. Eli Esau akaimokia abakungu baye na abamura na abaiseke baye na abantu bonsi aba bwate bwoye ne chiombe chiaye ne chingiti chiaye chionsi echiatugete na enibo yaye yonsi eya nibereta asense ya Kanani. Akagenda gaika sense ere kurwase Yakobo omwabo. Kiera babwate nibe nyinge tibare konyara komenyamo. Na ense elia tiyare kobaisana bamenye babere bonsi n'ekitugo kyabo. Ase igo oyokorokwa naende Edom akaba okomenya asense yebitunwa bya Seiri. Oyo noro muroberi wororeri rwa Esau sokoro bwaba Edom asense yebitunwa bya Seiri. Aya nara marieta abasinto be Esau: Elifas omumura o Ada moga Esau na Reuli omumura o Besemati moga Esau. Na basinto be Elifas na bwaba Temani na Omari na Sefo na Gatamu na Kenasi. Timuna nigarenge omokungu wa seresere o Elifas mosinto bwe Esau. Era kaiborera Elifas Amalek. Abanabuo barenga abachokora bamura ba Ada moge Esau. Abanabuo basinto ba Reuli na Hati na Zera na Sama na Miza. Abanabuo barenga abachokoro abamura ba Basemati moge Esau. Na abanabuo abamura ba Oilibama moge Esau musubati o Ana mosinto o Sibioni. Era kaiborera Esau Yeus na Yalam na Kora. Abanabu barenga bagambi kurwa sororeri we Esau basinto ba Elifas omumuro motangi we Esau na bwaba omogambi Temani na omogambi Omari na omogambi Sefo na omogambi Kenasi na omogambi Kora na omogambi Gatamu na omogambi Amelaki. Abanabu barenga bagambi kurwa sororeri rwa Elifas asense ya Edom. Barabuna abachokoro bamura ba Ada. Naba nabo basinto ba Reuli mosinto bwe Esau omogambi Nahati na omogambi Zera na omogambi Sama na omogambi Miza. Aba nabo barenga abagambi korwa sororeri rwa Reuli asense ya Edom. Aba nabo abachokora bamura ba Basemati moga Esau. Na aba nabo abamura bo Oilibama moga Esau omogambi Yeus na omogambi Yalam na omogambi Kora.
aba nabwo abagambi bayiboletwe na Oholibama musubati o Ana muge Esau. Aba nabwo basinto be Esau nere Edom, na aba nabwo abagambi babo. Oroleria rwa Seiri, aba nabo basinto ba Seiri Omohori, aba byale bense Elia, Lotani na Sobali na Sibioni na Ana na Disoni na Eseri na Dizani. Aba nabo balenga abagambi ba Hawoli basinto ba Seiri asense ya Edom, na basinto ba Lotani nabwo Hori na Hemamu na musubati omwabo Lotani niga alenge korokwa Timuna. Na aba nabo basinto ba Sobali, Alvan na Manahati na Sefo na Onamu. Na aba nabo basinto ba Zebion, Aya na Ana. Ana oyo nero oyo onyorete kisokoro kia mache ale mulero ase roro ekera alenge kolisia kitigere kia Sibioni ise. Na musinto Ana nere Dison, no mwesege Ana nere Oholibama. Na aba nabo basinto ba Dison, Hemudani na Isibani na Itirani na Kerani. Na aba nabo basinto ba Eseri, Bilhani na Sawani na Akani. Na basinto ba Disani nabwo Usi na Arani. Na abagambi barweta ase Abahori nabwo aba omugambi Lotani na omugambi Sobali na omugambi Sibeoni na omugambi Ana na omugambi Disoni na omugambi Eseri na omugambi Disani. Aba nabwo abagambi ba Abahori kolengana nebisaku byabo asense ya Seiri. Abarwoti ba Edom, na abarwoti abagambire tense ya Edom litangani umurwoti onde wensi ataragambira Abaisraeli na bwaba Bela musinto Beori akaboko gamba sense ya Edom, na omuchio enigo olekorokwa Dinihaba. Bela agakwa na Yobabu musinto Sera oyo rwete Bosira akaboko gamba aseliba galiaye. Yobabu nera agakwa na Huzamu wense yaba Abatemani akaboko gamba aseliba galiaye. Husamu nera agakwa na Hadadi musinto Obedadi akaboko gamba aseliba galiaye. Oyo nere obwete Abamediani asense ya Moab, na omuchio nigo olekorokwa Aviti. Hadadi nera agakwa na Samula oyo rwete Masereka akaboko gamba aseliba galiaye. Samula nera agakwa na Sauli oyo rwete Rehoboti omuchio lenge oroche nsemo akaboko gamba aseliba galiaye. Sauli nera agakwa na Baali Hanani musinto Akibori akaboko gamba aseliba galiaye. Baali Hanani musinto Akibori nera agakwa na Hadari akaboko gamba aseliba galiaye. Na omuchio nigo olekorokwa Pau, na mukae niga alenge korokwa Mehetabaeli musubati Omatiredi musubati Omesahabu.
aya nara marieta abagambi barwete ase ororeri rwa Esau gotunyana chiamate chiabo na ase bamenyete niga are namarieta abo omogambi Timuna na omogambi Aliva na omogambi Yeteti na omogambi Oilibama na omogambi Ela na omogambi Pinoni na omogambi Kenasi na omogambi Temani na omogambi Mesubari na omogambi Magadieli na omogambi Iramu. Abano bwabagambi barwete ase ororerio rwa Edom koreng'ana buna bamenyete chinsemo chiabo ase ense eria bairete ekabe yabo. Esau nere sokoro bwaba Edom. Omochakano 32 chindoto chia Yusufu. Yakobo akaba komenya ase ense iyo isa amenyete buna omomenyi ense y'Abakanani oyo noro omugano bwororeri rwa Yakobo. Yusufu ekero konya abeire n'emyaka 12 niga arenge kurisia amaicho amo n'abamura bamwabo. Musawo oyo akaba ore amo n'abamura bamwabo abana ba Bilia na Silpa abakungu baise. Yusufu akaba okorentera isa amang'ana igoro yogokora kwabo okobe. Bono Israeli niga anchete Yusufu kubwa abana baye bande bonsi ikiara niga arenge omwana oye bwobogotu kamoroiseria anga engi yentambe abamwabo ekero baroche ng'aise nigo amwanchete ere kubwa abamwabo bonsi barabwo bakamogecha tibare gokwana amang'ana amaya nere. Yusufu akarota chindoto nekero atebetie abamwabo chindoto echio barabo bakamenta mono komogecha akabatebia montegerere moigwe okorota oko narotete nkarora ng'a into nigo twarenge bogondo tokoboa emesaima yendagira na omosaimone okaimoka ogatena boronge na emesaima yaino ekaba ekoyoetanana egotugama insa ase omosaimone. Abamwabo bakamoboria ine aya nigo orengereti ng'a nigo orabe omogambi oito otogambere ase igo barabwo bakamenta komogecha mono ase eng'encho yokorota kwaye na ase eng'encho ya amang'ana aye. Naende akarota okorota konde na okwo agatebia abamwabo akabora moigwe inche nigo narotete okorota konde nkarora erioba na omotienyi na ching'eneng'eni 11 chigotung'ama inse ase obosi bwane korende ekero atebeti ise na bamura bamwabo amang'ana aywo ise akamotogonyera akamoboria korota kiokwo okorota ine inche na nyoko na bamura bamino amayene nigo torache togotung'amere togosasima aye. Abamwabo bakamobwaterwa eribero korende ase ere akagacha ogokwana okwo ase enkoro yaye takweba. Eria abamwabo bakagenda korisia amaicho ise ang'e na Sekemu na Israeli akarangeria Yusufu akamotebia ine abamino tibakari korisia amaicha aria Sekemu inchuo ngotume gochia ase bakare. Ere akamoitabera nawe inda isa akamotebia genda bonorore gosa abamino mbuya bare amo na amaicho nao ndetera amang'ana ase igo akamotoma korwa ase omweya o Hebron akagenda agika Sekemu. Muntu oyo omo akamonyora ekero arenge kuna goetanana ase eroro na omonto oyo akamoboria inki okorigia akamoiraneria n'abaminto nkorigia korancha ontebia ase bakorisia amaicho. Muntu oria akamotebia barura bachire
lakini igona na baigwa bagotebania tiga togende Dotani. Eri Yusufu akababwati kurwa nyuma akabanyora Dotani. Barabwo bakamorra ere okaregeka litangani konya ataraika ange asebali bakagamba buna bamoite. Barabwo bagatebania omunyandoto oyo gocha bono ntorene libaga tiga tomoite tomuruta ase engoro eyemo ye chingoro chira. Erio totebe ng'a neng'iti yorosana yamuriete na torore chindoto echio chiaye buna chirabe. Reuben ekera ayaigwete akaria komotoria korwa ase amaboko abo akabatebia titomoita akwe naende akabatebia timoitera amanyi ngaye moruta ase engoro eyemo yechira iga ase eroro korende timurambora amaboko ino gochia asara ase okomoita. Ere niga abatebeti igo erinda anyare komotoria korwa ase amaboko abo amoirani ase ise. Ekabekero Yusufu achia goika ase abamwabo barabo bakamurusia eangeri engiya entambe abegete bakamubwata bakamuruta engoro ime. Engoro eyi nigo yarenge bosa maje tarengeho. Eri bagaikaransa inse koragera bagachia koimokia amaisa abo korigereria bakarora omoganda bw'abasumeyairi ogocha korwa Gileadi. Barabo nigo baare ne chingami chiabo chibogoretie ubani na amaguta akogwenia na manemane ase orogendo rwabo bare kogenda Misiri. Agu Yuda agateba abamwabo inki eratogwenere toito ominto na kubisa ogokukwaye tiga tomoni ase aba Ismaeli aba erinde titobaisa komoita na amaboko aito ekiano yominto toiboire komo. Nabamwabo bagancherana nere eri Abamediani bagaeta aroro baare gokora obonchoreria. Abamwabo bakarusia Yusufu korwa ase engoro eria na komoneria Abaismaeli ase chisekeri chie chifeta 200. Barabwo bakamoira goika Misiri. Reuben agachia koirana korigereria ase engoro akanyora Yusufu taiyo ase engoro. Ere agatandora chianga chiaye akeonchora gochia ase abamwabo akabatebia omwana timonyoreti ase engoro ng'airende nkogenda. Eri bakaimokia anga ya Yusufu na bakanyenye embori bakaimokia anga eria bakayetobeka ase amanyinga bakagenda nero eanga eria entambe bakayeirera ise bakamotebia yemanye anga eye gose neyo omwana o gositari ero. Yakobo akayemanya akabora ne anga y'omwana one amaene ne ching'iti chiorosana chiamoitire Yusufu orirwe. Eri Yakobo agatandora chianga chiaye akebo yechigunia kena makiaye akaboko murera omwana oye engaki entambe. Abana baye abamurana abaiseke bonsi bakaimoka gochia komoremia korende akanga taremigwa agateba yaya goikankwe ng'ende inse ase oboina inkona komorera omwana one. Isa akaba okona kweumia na Abamediani baria bakamonia aria Misiri ase Potifari omotenene bw'enka ya Farao na omotang'ani bw'abarendi baye bande.